Tiprajwk bwrwi no mas katwtwi kidnap khlaiwi wansa chula tonikha bo kwrwng sajagao ya yang waisa ayang waisa tei Kolkata rogo bo twlangwi tonikha. Aboni bisingo bono torchar khlaika satok pitok khlaika jor jabardasti romfreka. Hai hinui koktwmani bisingtwi saimankha Dongor TV YouTube channel ni bisingtwi hinkhe chini Tiprajwk bwrwi rok khe hai mangde khlaijagwi tongsinai salbrum no. Obono twi no chini Tiprasa borok rok kwbangma awareness rok bo program rok songchakha. Obono twiwi swrwngthai kwlaiwi phiaba tabuksuk jora kebo bo swrwngya omo hai rok no nugui. Saimanui tongo wansa chula bai omo hai khe trust khlaiwi thangka hinkhe omo hai no wngnai hinui phiaba omo hai khe no thangwi paio borok rok. Jesukpa no blackmail khlai tongthung jodi se bini thani khunu proof kwrwi hingkha kirina kwrwi o kok no sanani muchungo joto no. Kok bai sikri sokorok khe obono sikri sokoro se hino domki se hino phiaba omono kunudino phano blackmail hinui manya je o Tiprajwk bwrwi bono blackmail khlaiwi sikro hinui samani phiaba omo kunu blackmail ya jodi no bini bagwi proof evidence tongo je tongmachamani obono twiwi phunugwi sikri sokoro domki rekha hingkha se omono se blackmail hinai jodi se bini thani kunu proof kwrwi hingkha bono tamoni le kirinai ba hinkhe norok bo nai di bo tamo sakha. Joto video no release kisa clip no cut khlai reka hinkhe norok bo nai di. O cholani bo sawo bin document na di bole ago tolani ba bin document ungnai hine ngai do akon saida dida hanggai ne akonai salai akonai osla gosika কিন্তু o chala je agini simina ani phone number sano chrai no angobo chrai no je aro hostel tongnai khoroksa chrai tongo chrai mane korea student ya naikol nai hinja ya to baro chrai a hostel mane bano bai bai ni hinuta acha amdike boke chin borok no chin borok no bobo nge do amato nang mobile payment pore tamkha payment pore hinge contact number na lekha nge do help khai ba do akon hnai birkhangbo iman pore to bano call khayo sms khayo nge do call sms oba to bai no call saw sing borok bong borok sai kono call masaka pro call to kono saw kang masaka thamani pore akoni bo kono 20 din sa khaino normal call sai akoni bo ola khai ano saw ana hamjau home nge ang saka mane kuni ya nona hamjau guni saw bona hamjau ko nge ang saka hi ang bosiata bosian bore botam sa nge nanga sidinang bai kok saka asidinang bai ngokha abang buino sairi benai amde hone sobana nge nunggo ma hamjang nai ano ma hamjai ya ngai ang no hostel phaino nang bonnam phaine bunai mane ni hostel phaino no mane ni mukhang nung buino phung manglak nung sai no bahike ni mukhang phunung nai acha hostel nung tong andi tin bona ko man saja ngabon bona ang boro buji kha mane bodra no kubina hamjang tong hange bamti ko tangi sanai bor buri kaisa no nang hamjang ga jobdos hamjari maya bele nang jobdos khai boro no ko din toni nani logi amdi ni rogo bona ko bang ko sajak saman pore botam sahi nona ang koi din bagi thana bor buri kaisa no nang hamjang ga jobdos hamjari maya bele nang jobdos khai boro no ko din toni nani logi amdi ni rogo bona ko bang ko sajak saman pore botam sahi nona ang koi din bagi thana an logi toni nai nang khana nang 5 din bagi thana logi toni nai doni thana tobo ang nono ang ani slamnai amdi ni bona sajak ngom tiri korok aku ang asu serious na ya kanon amdi hai ke buku no dina amti ang ma man jaga fogun mo saimia sibo sia amdi hinai sai dong bo barba ngang ngko dagya asu serious na daga ta fruke nge je abon pore kebang ma bono call khayo sms khayo kebang ma tong amti hai call message khayo ang bo 15 16 20 basu 25 bahana bo call khai tong ano continue gang romia ulo khai rom khange botam sa tamage call romia bisida ongkong ka hai ngane bona furu saw nang amti hai ngi dong no tongari nang yakaya no sipana ani sislam no yas yakaya no naigena amti ngena nang busuk tamoni ko mamdi sai dong ba no deli ngang obon ti yang ko mano saing sejong wano jinta uta amti ama haing sajak tongpro nang ni kalik sai ba nang bai tongnai ba ke bai kuno omono o matters no ti discuss dak lagi ke ba yang discuss sai degi abo ko rong no ara sang ang wan su ya bo borok ko bang ko saw ko ni ko ko saw ko ba haina sanan wan su to wa asu serious ang bonaya obon pore hinge je arrestere ni gotona go 28 August mas ni 28 tarik 28 August sane mas ni August mas ni 28 tarik go odino bahaino bano kolmang khaijong kang romia amon abon pore ke du bordige romkha romon pore tamsa tamage kolomia nga saka ang tabo busy ko ang emnem tinang nogo thanani ang
on bagi ang bijeng ang kolong maya ini saga amse nung no thanai no thangni hepan ang bagi sa malai thaning sok ni tan bagi malai na in saga amse botam sa he 10 minit bagi phan malai ni sok puila khai doli doli ragra khai kok sajak abon pore hingai haijabo ang tau phaimaya ang tabu malai maya ang malai tabu nang sairi da tabu yang pung toni ga pung toni wai abang rumo kok sok yang paisa tolawa je jaga sin office nong ada phayam paisa phaiga abon pore hingai osla direct phaiei rum bising to hadia thadara dong tei tan bagi nong polisi phaisa phadara phaini no ga nai ang nong poli khaiga nang polisi phanam bikuru ko gebele ang to kaisa jaga tongo nong ama haibono susungka nong ani sabo nong tam klai ang nin kon receive khaine nong tan bagi no hai kok sa nong akok rong no bono sat saka borang o ko rong no sungnan bono jora siria thama lo lo bukha bono thongsu bukha gobang ma buja bono bor bor bukha yang thabari kha yang ro bukha yang go pura yang go gusi rog ro yang gusi gini bokrok khati maka tam ko khati ga bokrok khati mani ge mobile bai ro bono aplo tam khai kok suwa no kaisa kok sungui tam no sung ang boba de tai ang no chula bai ang kok sapu tong phu ang nei bono barbar no kok su bocala abo henge ani friend rok tongo borok ba ang bo kaisa beri sikla borok friend hisabe ang borok mo kok sanaya ang to bobai kuno kajia ko bele ang bobai kaisa ka hanga si ang bini bhi hanga se bana bini ichha kai ta mone am ting bobo sana nano ko ang to kuno bobai kaji gya hamja mas gerei nge botam sapuro haya ge onek deja langnai onek hanyang nai am bini bana sajak bam biri nai nang buini bus kanggo nang tam khani kham phang mai nang ni makhang no tei da nang asa nang ni makhang no tei nang asa ungkong tong na bele sakon ungkong ta to hang to ni makhang nai nang tam khaiman am dene bana sajak tondo nogoni ayang bising basang kebangan jaga to no nogoni bising bolong bising para bising am dire wat langai bana guri kebangan bukha no busuk bukhana mane how many times kebang ma bolte nang approximately busuk ro bukhana no kebang ma boi 15-20 barsa thapara ro diwoi gushi ro diwoi ani bokhro go bin mobile oi to gai hati diwoi am dikhe khaimang no saring ni thanga hai khemang no tarpore no bortlang abon pore hingai boni gari ton man jaga kaise tong bin yawa puru angki ma bai bin yawa chakro tong kiri ma chaku busu kotor ono manai busu inch du kang family abo onuman busu khula mane 5 inch 5-6 inch nge tarpore guri man pore yang guri man pore pore hingai ajaga horo aron tongha bo jaga je o gari ton man jaga bo gari ton mani nok busu tor nok ya ba hain khali jaga garage মানে ওপেন মাঠ মাঠ বইয়াবো বুনি nok tong yang boundary